بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀай лераме бусалба нах, бакъволу а ма хаза кхаъ баьккхинарг ву вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана бусалба сагана ма доккха хазахетар дина-кх цо. Тахана милла бусалба саг ахь хьалаьцча хьенех, Делан маликашка хьайна гечдар дехийта лаьий хьуна аьлча, милла хир вацара цу хӀумане сатесна? Тахана ладугӀийша оха пайхамаран хьадисе, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу а бусалба сагана ма боккха кхаъ бу-кх хӀара. Бакъволу а бусалба сагана ма доккха хазахетар ду-кх хӀара. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду-кх, Албаничо сахьихь ду аьлла а долуш а, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من بات طاهرا بات في شعاره ملك». Ламаз карахь а долуш, ламаз эцна а волуш, дӀавижина волуш волу бусалба саг, Делан малик хир ду цунна царний буйса йоккхуш. «لا يستيقظ ساعة من الليل إلا قال الملك». Оцу шен набарах цхьана сахьтана самавер ма вац иза. Я кхечу риваятехь ма-аллара, я агӀо хуьйцур ма яц цо. Оцу Делан малико цунна доӀа дина бен: «اللهم اغفر لعبدك فلانا». Я АллахӀ, окху хьайн лай хьенехана гечде ахь. «فإنه بات طاهرا». Ламаз карахь а долуш, дӀавижина-кх иза. Бакъволу а ма боккха кхаъ бу-кх бусалба сагана. Ма чӀогӀа бусалба сага сатуьйсуш, ма чӀогӀа окху хьадисаца Ӏамал еш, Ӏамал яр совнах ма чӀогӀа бусалба саг хьаште волуш хьадис ду хӀара. Вай хӀора а хьаште волуш хьадис ду хӀара. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала окху хьадисаца пайда а оьцуш, окху хьадисаца Ӏамал яр лойла вайна, Дала вайна гечдойла, Дала вай декъал дойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.